Delfi Vormel 1 podcast ringiga ees. Stuudios on saatejuhid Kaspar Ruus, Kaspar Kütt ja Vormeli ekspert Tarmo Klaar. Tervist head Vormeli sõbrad, käes on pühapäeva 9. juuli õhtu ja ees on taas saade ringiga ees. Pärast väikest pausi olen mina Kaspar Ruus tagasi ja nagu ikka stuudios jää meil tervitada Vormeli kommentaatorit, Viaplay kommentaatorit Tarmo Klaari. Tere! Ja endiselt isakanud F1 fänni Kaspar Kütti. Tervist! No oleme siin täna stuudios, et võtta kokku siis Suurbritannia GP ja rääkida viimase aja F1 tähtsamatest teemadest, et olgu siis öeldud alustuseks Max Verstappen võitis järjekordse võidu, seekord sai teise koha Lando Norris McLareniga ja kolmas oli Lewis Hamilton Mercedesega, et alustuseks või ütleme niimoodi, et brittide kodupidu läks päris edukalt. Brittidel eriti, jah. Et Lando teine, Lewis kolmas, Red Bull ka põhimõtteliselt paikneb Inglismaal, et neile ka veel suur pidu, et selles mõttes ka fännidel läks väga hästi, et esiteks kodusõitjad tegid väga hea tulemas, aga teiseks oli ka showt päris kõigil, et täitsa hea sõit oli. Jah, ma olen nõus, et see Silverstone rada on jälle üks nendest, kus ütleme, kui võrrelda eelmise etapiga analoogiline selles mõttes, et mitmes kohas sõidetakse mööda. Et ei ole niimoodi, et sul on üks mingisugune kindel rajalõik, kus need mööda sõite võib oodata ja võib olla, et siis ka juhtub ehk. Silverstone selline rada ei ole ja noh, loomulikult eks nad seal pärast kvalifikatsiooni lootsid võibolla publik, ma mõtlen, midagi veel vägevamat näha. No nii vägevat ei juhtunud, et oleks Verstappenist jagu saadud. Aga muidugi tähtenärides, eks neil oli tõesti suur pidu, et teine Lando Norris, kolmas Lewis Hamilton, neljas, jälle rahvast ühenduse vend, austraallane, ikkagi Suurbritannia, täpsustame siis mitte inglise, vaid Suurbritannia lipp on ju Austraalia lippu peal ka. Ja Russell lõpetas meil siis Viiendal kohal, jah. Nii et pidu mis sugune seal järjestikustel kohtadel kõik rahvastuühenduse venad. Rahvast oli ka, seal oli 480 000. Jah, kõige aega tegige suurem publiku arv kolme päeva peale kokku. Aga enne kui räägiks sõidust, võtaks nagu ikka kvalifikatsiooni, et selles mõttes esikoha peal üllatust ei tulnud. Max Verstappen sai selle küll, aga pakuti tal seal Lando Norris pakkus ägeda lahingu ja Oscar Piastri sai ju kolmanda koha ja siis võibolla austakski sellest, et McLaren tegi väga, väga tugeva kvalifikatsiooni. Jah, et kui eelmine nädal rääkisime, et või rääkis ka McLaren, et ainult ühel autol, ehk siis Lando Norris olid nii-öelda uuendused pandud auto külge, siis sel korral olid täie rauaga, siis mõlemad McLarenid olid täiesti võimsalt kiired ja Lando Norris eriti, et kui ta siin tegi oma kõige kiiremat ringi Q3-s, siis taaskord oli juba korraks tekimas see lootus, et äkki tuleb see esikoht ja äkki ta võtab üle pika ja maksilt ära selle pole positioni. Aga siis juhtus nii, nagu juhtus Monakos paar etappi tagasi, et kuna Max tegi pärast Landot ringi, siis vaatasime, kuidas esimeses sektoris oli Lando veel kiirem, lootus kasvas. Teises sektoris hakkas juba tunduma, et no see vaheleb väga väikseks ja kolmandaks nagu ikka siis pidurdamatu Max võttis ikka, rikkus meie kõigi laupäeva nii-öelda. Nagu ta ise ütles. Mm-hmm. Jah, nagu Lando Norris ütles, jah. Et noh, mis oli muidugi huvitav, et tõepoolest need McLareni, kui etteruttavalt öelda ka pidada silmas võistlust, McLareni need lahendused tõesti toimisid. Ja kui seal ennem etappi öeldi, et mõlemad autod saavad olema identsed, siis täna hommikuks selgus, et päris nii ikkagi ei olnud. Nad olid suures osas sarnased, et Oscar Piastri autol oli ka väga palju uusi aerodünaamilisi lahendusi autokülge pandud, aga mitte kõike, et teisi tiibolidel natukene teine ja siis oli ka midagi oli vedrustuses seal teistmoodi. Aga noh, väga hea oli näha tõesti, et need lahendused kõik toimisid ja teisi pidi paistab, et tõesti näiteks Alfa Tauri on täiesti pigis, et noh, neil, no, nagu öeldakse, et kui siin meil need igasugused tuunijad omal summuti asemel autole krutivad alla seal vihmavedoru, siis noh, kui 20 hobujõudu vähemaks läheb, siis on päris hästi saadud, et tavaliselt läheb rohkem kaduma. Et Alfa Tauri paistab ka selliste põlveotsast uunijate tasemel praegu mingil põhjusel olevat, et ometigi ei ole seal rumalad inimesed, on ka kogenud insenerid. Aga kõik ju tõid uuendusi peale, Ferrari. Et see oli muidugi huvitav. Ja noh, mis veel tähelepanu väärne ikkagi, et mida mina olen ka märganud, et Mercedes
on konkurentsis siis, kui temperatuurid on noh, niivõrd kuivõrd suhteliselt madalad. Et kui on selline kuum, siis need auto ei taha toimida. Seda ütles, et minu mõelest nii Russell kui ka Lewis Hamilton, et võistkond ei saa aru, milles see tingitud on, et nad uurivad asja. Muidugi tuleb uurida asja. No kvalifikatsioonist, ütleme suurim üllataja vist, noh, ütleme noorisikorra, ma ütleks, et Piastri on vist üllatajast ju suurem, et jah, et esiteks jah, et auto toimis, aga ei maksa unustada jah, et see oli alles tema 10. Etappe vormel ühes, et see, et on esiteks on väga head tööd tegemas algaja kohta, aga teiseks hoiab, jumal hästi hoiab ka Norrise selja taga, et ei ole siin mingit märkavat või erilist kiiruse vahet kahe või vahel, et Norris on nüüdseks juba täitsa kogend F1 piloot, aga see, et Piastri hoiab teda täitsa ausalt niimoodi lähedal on väga suur tunnustus Piastrile. No paistab, et Piastri, noh, ma ei tea, siis geneetiliselt on kuidagi hästi kokku pandud seal vanemate poolt või midagi. Ja tal on ka väga hea manager, endine tippsõitja Mark Webber, kes on tulest ja veest läbi käinud ja vasktorudest, et eks tal on väga palju kogemusi jagada, kuidas mitte läbi põleda. Just siis, kui sa oled väga tugeva siis võistkonna kaasuse kõrval ja kui su eelnev elukäik näitab ka seda, et sa oled ikka väga-väga tegija, sellepärast, et kui vaadata tõesti seda senist CV-d Piastril, 2019 oli ta Euroopa vormel Renault sarja võitja. Järgmisel aastal, esimene aasta vormel 3, yeah. Kohe meister, FIA vormel 3, kohe meister. Pärast seda F2 kohe meister. Mm-hmm. Sellist asja juhtu väga sageli. Ja kui sellise tasemega sõite juba vormel ühte, siis loomulikult need ootused on ka kõrgel ja nüüd tal ju aasta ei vahele, ta ei sõite üldse, ta oli varu sõite ju. Tegelikult ta ju läks Alpiini programmi üldse, et Alpiin kulutus tema peale tohutult raha, teda sõidutati seal 2 aastat vana autoga. Tegelikult jah, ikka ei, aasta vana autoga, sellepärast, et eelmisest aastast tulid ju uued autod ja seetõttu oli võimalik kasutada siis 2 aasta vana autot ja see oli meeletu raha, mis tegelikult Alpiin tema alla magama pani, aga siis tal tekkis selline moment eelmisel aastal, kus oli see ülemineku periood, et kas tema võtab selle valiku vastu, et jätkata Alpiinis või mitte ja sama siis pidi ka kinnitama või ütlema, et ei soovi Alpiin ja Alpiin magas selle momendi maha. Ja Piastri koos Mark Webberiga kasutas ära ja neil oli väga hea pakkumine McLarenilt ja noh, nagu öeldakse, ülejäänud on ajalugu, et tol hetkel, kui ta selle otsuse tegi, siis tundus küll, et poiss, kus sa mõtled ka üldse, mis sa teed, et noh, McLaren oli ju väga kehvas seisus tegelikult. Ja Alpiin oli täpselt niimoodi väga tugev keskväljatiim, et võinlas viies, jah. Just, aga nüüd tundub, et noh, Mark Webber ikka üht-teist vormel üks siseringist teab. See tundus ka üldiselt väga julge, et Piastri, kes ei ole kordagi ühtegi etappi sõitnud, vormel alles juba teeb siin tiimi muutusi, et no internet oli täis neid kommentaare ja et meil erinevad arvamusi. Aga no Alpiini juht, toonane juht, Otmar Schaffner, tema oli ju noh, mõistetavalt täiesti, oli väga pahane selle Oli, aga seal oli jälle see teema, et noh, kui tähelepanelikult nüüd keegi lepingut luges, eks ole. Ja asi läks ju noh, vormel üks maailmas on ju see lepingute komission, ütleme niimoodi, mis kunagi kutsuti ellu. Just selle pärast minu meelest selleks ajendiks, miks selline komission ellu kutsuti, oli Michael Schumacheri tulek vormel ühte. Seal oli samamoodi, et Jordani ja Benettoni vahel käis see vägikaikavedu, et noh, kummal siis nüüd õigus on, et kellel on kehtiv leping Michael Schumacheriga ja et sellist jama rohkem ei oleks, siis loodi vastav komisjon, mis vaatab küle neid lepinguid ja Piastri sai seal komisjonis õigus. Nii et noh, see on see taust, aga vaatamata sellele tohutule närvipingele ja vaatamata sellele, et ta ei ole ju aasta otsa mitte mingi suuseski sarjas võistelnud. Jah, ta sai eelmine aasta seal vanema autoga sõita, ta on kõvasti teinud simulaatoris tööd, aga noh, see reeglina ei asenda ju päris võidusõitu, mees mehe vastu võidusõitu. Aga paistab, et ta on väga tugevast puust sel. Ma toon selle Mark Webberiga ühe sellise statistiki seose veel, et Mark Webber oli enne tänavust aastat esimene või viimane Red Bulli sõitja, kes sai
Silverstone'is kvalifikatsiooni võidu kätte. Nojah, siis kui oleme täpselt, siis just Suurbritannia Grand Prix. Suurbritannia, jah. Et seal ju 2020 sõideti ka see aastapäeva Grand Prix nii-öelda, kui sai 70 aastat vormel ühte. Aga ütleme kvalifikatsioonist ja veel võibolla siis Red Bullist rääkides, et Verstappenile viies nii-öelda pole position järjest, aga tiimikaaslane Sergio Perez viiendat korda ei jõudnud top 10 ajasõidus. See kord läks nagu eriti halvasti, et ta ei saanud isegi Q1-st mõjuda, et esimeses kvalifikatsiooni ringis juba langes välja ja nüüd on küll see koht, kus ei saa enam nii väga öelda, et ainult autos on ja me ei olegi öelnud seda, et ainult autos, aga mingi osa on ka nii-öelda strateegial ja halval õnnel, aga ikkagist, kui sa viis korda järjest oled põhimõtteliselt ühes läbi aegade kõige kiiremas, kõige paremas vormeliks autos läbi aegade ja sa ei saa kuu kahestki mööda, siis on juba asi väga hapu. Ta läks seal, nii-öelda kuu ühe lõpus läks seda kiiret ringi vist täna vähem kõige esimesena tegema, et seal ta ju sõitis esimese aja välja ja siis oli alles veel mingi 17 meest tulid tagant. See oli üks asi ja teine asi, et noh, nagu üks vanas on, et kus on, sinna tuleb juurde, et noh, tema puhul kehtib see, et kus neid hädasid on, seal tuleb neid juurde, et ta ju pandi sinna ootele meeskonna poolt, ega ta ise sinna ei sõitnud, ja meeskond laseb ta ju boksist välja. Lasi sinna boksitee lõppu, lasti ta väga vara ja nüüd ta seal seisis ja tõepoolest rehvid ju jahtuvad maha. Et see takkajärgi põhjendus, üks põhjendus, mis ta välja tõi, miks ta oli õnnestunud edasi pääseda sealt esimesest kvalifikatsiooni voorust, et rehvid jahtusid liiga palju maha ja ta ei suutnud neid enam piisavalt üles soojendada, see on nüüd asja üks külg. Teine külg on see, et kulla mees, et miks sa üldse sellises olukorras olid? Jah. Sa ju ületasid raja piire, sul nulliti ära ringid. Sa ei suutnud valget joonte vahel püsida. See oli see põhiprobleem. Ja minu mõelest see viitab ikkagi jälle selgelt, et mees no, pingutab üle. See oli sama ka tal ju Austrias. No see on... Austrias oli paljudel, aga tal oli... Aga see oli ka Austrias kvalifikatsiooni, et tema parim ring nulliti. Et noh, mine ja sõida kindla peale, et nagu Verstappen ütles ja seda ma täiesti usun, et miks tal seal ka kvalifikatsioonis lõpuks läks pingeliseks, et kui auto on nii hea, siis sa ei pea kogu aeg piiri peal sõitma. Sama ju kehtib Perese kohta tegelikult, et auto on nii hea, aga tema ju ka tegelikult kehv sõita nüüd ei ole. Aga mina väidan, et hetkeseisuga tal on kõrvade vahel probleem. Jah, mis ta oli, nelja etapiga oli vahe ju ainu mingi kümekond. Mõlemad olidki järjest nii-öelda 1-2, 1-2. Just. No, et ta rääkiski väga, väga julgelt rääkis, et on täitsa tiitli pretendent ja annab endast parima ja noh, nii ta läks. Ega siin ei olegi pärast seda neljandat etappi ole mitte mingitki haisu olnud siin tiitli võitlusest. No ajasõidust veel siis nii palju, et neljas viies olid siis Ferrari, Leclerc, Sainz, 6-7, Mercedes ja siis Russell ja Hamilton ja kaheksas koht tahaks kiita Alexander Albon Williamsiga, et... Absoluutselt. Temal tundub, et on nii-öelda nüüd jälle see, noh, kui Peresil läheb nagu iga tapiga nii-öelda kaob see enese kindlust, tal tundub nagu järjest kasvavad. See on see Red Bulli teise sõitja sündroom, mis on, ei ole ainult Albonil ja Peresil, vaid ka Gaslyl ja Kviatil ja Ricky Ardol ja need seda ajalugu näitab, et Red Bulli teine sõitja on üldse väga halb olla. No on halb olla ühest küljest eriti siis, kui sa oled väga noor. Mm-hmm. Et on ju see sama Albon öelnud, et ta liiga noorelt sai sinna. Ja sama oli kunagi Algersaariga, kes noh, visati poole hooaja pealt välja. See oli täiesti halastamatu käitumine Helmut Marko poolt. Aga Albon on tõesti nüüd leidnud ennast ja mis oluline, et Williams, mina ausalt öelda arvasin, et tähendab ennem kvalifikatsiooni vabatreeningutel ka, et no eesti keeles ei ole siuks tead väljendit, aga noh, see on selline noh, lihtsalt esinemine kerge autoga, kui ta neid äide aegu sõites. Aga nüüd nagu tänane võistlus ka näitas ja tervise nädalavahetus, see ei olnud mingi butafooria. Täitsa kiirus on olemas autol. Et see, et Albonil on kiirus olemas, see ei ole mingi üllatus, aga tõesti, auto ongi kiire ja tegelikult ega lõpuks Logan Sargent ei olnud ka kaugel, kuna see keskväli on nii tihedalt koos, siis kui sa pelgalt kohti jääd vaatama lõpuprotokollis, siis võibki tunduda, et noh, et Albon oli punktidel ja Sargent, eks ole, jumal teab, kus, mis ta oli seal? 11. No polka paha, eks ole, aga ikkagi, et noh, nii palju kohti tagapool. Aga tegelikult nad olid suhteliselt lähestikku, nii et see auto on heaks saadud. Jah, meie kvalifikatsioonis Logan Sargent oli 14 ja kui vaadate ka noh, nagu sa ütlesid, vahed ongi seal keskkandis nii väiksed. Ja, need on kõigest kümnendikud kui sedagi, et see on meie jaoks täiesti märkamatu vahe, aga jah, see vahe võib olla 10-15 kohta stardiraja.
Me olgu siis veel lahesed just nii palju öeldud, et Valtteri Bottase tulemus tühistati ja tema pidi, tema langes nii-öelda võistlete rivi lõppu. See on ka... Kus juures see oli huvitav, et mis moodi võistkond seda põhjendas? See on nüüd see Vormel 1 kantseliit või? Et, oota, kuidas see nüüd oli? Et tähendab, tekis tehniline probleem kütuse süsteemiga. Ei saanud öelda lihtsalt välja, meil sai bensots. Ja tegelikult nii oli. Ja selle tõestuseks on üks lihtne näide. See sama, miks Bottase tulemust tühistati? Sellepärast, et ei saanud seda ühte liitrit kütuse proovi võtta. See peab olema igal hetkel võistlusajal ja pärast võistlust saadaval. Kui ei ole seda võtta, siis teil oli poisid kütus otsas lihtsalt. Mis toitesüsteemi probleemist te räägite? No sellega meenub see, kui mis ta oli aasta 2021, kui Vettel sai Bakuus vist või Ungaris, ma ei mäleta kummas sai kolmanda koha ja siis samamoodi on piisalt kütust ja disklas. Ja veel rohkem ajaloos on ka, kui Lewis Hamilton võitis 2012 Hispaania GP kvalifikatsiooni ja ei saatnud seda, auto jäigi seisma peale ringi tegemist ja siis disklafiti ja kes sai siis esikoha, muidugi Pastor Maldonado. Nii, aga lähme siis tänase sõidu juurde, ma arvan, et algas lubavalt McLarenil tegi Norris ja tegelikult ka Piastri tegi teha stardi, Norris saigi kohe stardiga Verstappenist mööda, sai umbes 4-5 ringi juhtida, aga alguses, mis meeldis oli ka see, et tegelikult Piastri paar ringi ikkagi püsis täitsa kanul vist Verstappenil. Ja kui nagu täitsa starti vaadad, siis Piastri oli juba täitsa kõrvuti Verstappeniga, et oli küll üsnagi kehv start Verstappeni poolt, aga see, et Piastri ikka julges suruda ka ja näitas korraks kui hambaid korralikult, siis jah, taaskord väga hea näitamine lihtsalt Piastri poolt. Jah, ja just see ka, et Piastri seal eesotsas võideldes ei teinud lollusi jälle. Auto ja ühte tükki ei lõhkunud enda autot ära, ei rikkunud teiste sõitu ära. Et võidusõit on peaga sõit, nagu öeldakse, ja pead tõesti Piastri kasutab. Et seda oli tore vaadata, jah, et ei olnud lihtsalt selline hetke sähvatus, et nüüd startis saadi hästi minema. Verstappen oli tegelikult ääretult kehv start, eks ole. Aga tegelikkuses ka sellel McLarenil vähemalt sel nädalavahetusel on kiirust, mida raadiosides ju korduvalt tegelikult tunnustasid mõlemad Mercedes sõitjad, kes olid sunnitud nendega võitlemaks ole. Et need on ju kosmoselaevad ju. Ja lisaks veel heal kiirusel ka hea refide säästmise võime, et Norris ka mitu korda talt küsiti, et on sul okei kõik, kas tuled boksist, ütles, et mul ei ole mingi probleem, et jätkame palju on vaja. Kui suures selles mõttes oli minu jaoks huvitav, ma ei ole varem kuulnud sellist küsimust, et mitmeks ringiks sul refe jätkub? Sul on mingi näidik on autos või, mis loeb ringe. See minu jaoks täiesti käsitamatu, kuidas üks võistlusinsener saab niimoodi küsida. Aga nagu me veendusime ülekande ajal, kõike saab küsida, igasugu asju saab küsida. Ja kui rääkida, Verstappen läks kuuendal ringil, oli vist kuuendal möödasõit. Sinna kanti, jah. No sealt oli, ütleme, tema võit oli üsna kindel, aga kui palju saab sellest välja lugeda, et see vahe oli seekord vist selle oja kõige väiksem, 3,5 sekki äkki järgnevatega, et saab sealt midagi, jõutakse lähemale või ei jõuta? Mina ütlen, et saab küll välja lugeda. Kõik on Verstappenil ja Red Bullil kontrollijal. Sõita tuleb nii aeglaselt kui võimalik ja nii kiiresti kui vajalik. Täpselt seda ta tegi. Ja see vahe ka sündis muidugi pärast turvauto rajal kõiku, et see oli ka sellest tingitud natuke väiksem, aga ka seda muidugi, et McLaren oli surumas korralikult, et nendel oli põhimõtteliselt kõik, millest võidelda, aga Max võis seal rahulikult teha. Aga Norris suutis kõvade refidega vastu pidada pärast seda, siis kui Kevin Magnussen 33 ring äkki, kus ta seal katkestas ja see boksipeatuste virvar pihta hakkas, siis ei ju imestati ju, et Norri selle pandi kõvadrefid alla, mitte pehmed. Jah, kus juures Norris ju nõudis tegelikult, mis ta nõudis, aga tema arvas vähemalt, et õige oleks pehmetega sõita ja George Russell ju selgelt näitas, tema startis ju pehmetega ja ta sõitis, kui õigesti mäletan, üle poole distantsist. Sõitis ju pehmetel refidel, kus juures need olid nii-öelda kasutatud, see ei ole mingi second hand, et kuskilt refivirnast võeti, vaid need olid siis kolm ringi all olnud, et selline informatsioon meil on seal ka ülekandajal näha.
igakord see ei pruugi usaldusväärne olla, noh, kui jutt on refi segust, siis mõnikord on seal ka meile vale informatsioon jagatud, et peab oma silmi uskuma, mida sa näed seal telepildis, et milline see ref tegelikult all on, aga Russelli sõitmist kindlasti paljud jälgisid ja mul oli ka üllatus, et tegelikult ei mindud selle pehme refi peale McLareni poolt. Mina arvasin, et kindlalt minnaks. Ja. Turvaauto tegelikult mängis küll Piastril kõige rohkem sellist halba ennet, et temal oli tegelikult kolmas koht oli täitsa soolas, aga turvaauto tuli täpselt väga ebamugaval hetkel rajal, et Piastri oli boksis käinud, aga siis see virtuaalne turvaauto, millal järgnes siis päris turvaauto võimaldas siis liidritel rahulikult boksis ära käia, aga Piastri samuti hoidis kõvad reffidega Russelli seljadaga ja lõpuks oli Hamiltonist kõigest vist sekundi või natuke alla sekundi kaugusel, et võib olla, oleks ring või kaks veel, oleks võib olla isegi suutnud poodiumit tõuda. Noh, vaata, see on selline lugu ka, et see finissioon on ju pärast kurvi. Pärast kiirendust, kui juba ütleme, noh, finissioon terendas ja Hamilton kogenud mehena, eks ta jälgis ja teadis, kui kaugel Piastri on. Ma ei usu, et ta seal nii-öelda täie vaardiga finissili poolt läbi sõits, aga noh, see on praegu minu usu küsimus, muude midagi. Et see võis nii olla, et üks ring ei puudu, aga võibolla ka mitte. No igati pidi McLarenilt väga tugev nädalavahetus. Ja ootamatult tugev, mina ütleksin isegi, et tõesti nad tõid neid uuendusi ja tundus seal Austrias ka, et noh, okei, just kui oleks. Ja samas nad ise ju tõmbasid ka neid ootusi alla ennem Silverstone'i, et noh, ei pruugi üldse. Ja, et see ei pruugi meie rada olla. Just, kõik jah. Aga jah, arvestades, et kaks etappi tagasi on soliidselt, mis on 6-7 parem tiim, ei olnud siin punktideski haisugi, et nüüd on äkitsid täiesti poodiumi pretendendid, et see on võimas tulemus. No alguses, nagu öeldud, siis Ferrari startis 4-5 ja McLaren oli, või vabandust, Mercedes oli 6-7, et aga nende vahel sõidu lõpuks, ütleme, noh, Mercedes läks selgelt paremine etapp, et Sainz ja Leclerc olid seal 9 ja 10 lõpuks. Et. Jah, no seal, ütleme, Mercedes siis jagas taktikat, alustas Russell pehmerehviga ja Hamilton keskmise seguga ja siis pärast oli vastupideks, ole kohustus on ju kuiva ilmaga kasutada kahte rehvi segu, et kahte kolmest. Ja Ferraridel lõpus oli Leclerc oli selle keskmise seguga ja Sainz oli kõvarefiga. Et kuidas selle Sainzi boksi peatusega nüüd oli? Ei, tema tegi ikkagi virtuaalse all selle ja noh, ütleme, ma sain aru, et tema oli ka üsna üllatunud, et tehti selline valik nagu tehti. Oleks võinud ju ka proovida pehmet, aga noh, nii-öelda jagada seda riski. Aga võibolla siis Ferraris kardeti ikkagi nii palju seda rehvide kulumist, mis neil selliseks kirstunaelaks on terve see aeg olnud, et noh, mindi nii-öelda kindla peale välja. Ja mis see tulemus oli, et Sainz kõvad rehviga kaotas 3-4 kurviga 3-4 kohta, et väga järskult 7-10 põhimõtteliselt laksuga, et seekord see riski peale mitte minema ei tasunud üldse välja. No ütleme niimoodi, et seekord oli küll nüüd vist nii, et vist kindlasti võib olla, et üks ring veel ja Sainz oleks olnud jumal teab, kus sest kõik, kes tagant tulid, kõik olid pehme refiga, et ta oli ikka tõsiselt edas. Ja niimoodi nad saidki kahe peale lõpuks kolm punkti. Ja. Alustades 4-5. Et Ferrari liik sooritus. No kahjuks peab niimoodi ütlema, jah. Aston Martinist rääkides, Fernando Alonso 7. Lance Stroll oli meil, mitmest oli 14. Et esimest korda vist see hoeg, kui nüüd kaks etappi järjest ei pääsenud. Aston Martin eesotas siis Alonsoga poodiumil, et ja noh, ma ei tea nüüd, kas saab nii kaugele ulatuvaid järelduse teha, aga paistab, et see Aston Martin jälle sellistes jahedamates oludes ei taha töötada. Mulle tundub nii, võibolla ma eksin. Ja noh, Strolli see 14. Koht, see oli ju tänu sellele plus 5 sekundile, mis ta sai. Ja Alonso poolt, et tema nagu tundus, et võttis maksimumi autos, mis võtta oli, et ei olnudki kiirust, et siin Mercedeseid või McLarenid püüda ja Sergio Perez, kes siis alustas 15, sai ka lõpuks temast mööda ja 6. Koha, et Alonsolt siuke vaikne sõit, et lihtsalt punkte koju tuua. No Perez tegi, jah, nii-öelda oma selle kohustuslikud mingi tõusu tegi ära, aga liiga suuri punkte siit ei tulnud. No ja kui mõtleme selle peale, et turvaauto käis rajal, mis võttis rivi kokku, kui seda turvaautot poleks olnud, kui kõrgele ta siis oleks tõusnud märgatavalt vähem? No ikka sama jutt, mis nii-öelda kvalifikatsiooniga. Ja.
ei, ei. Aga noh, ma ei tea, paistab teile sealt, kas see nüüd trend nagu jätkub Peeresega niimoodi või, või võiks tal siin nüüd, siin tuleb kohe, nädal on pausi kaks etappi kohe otsa, et saab ta seal vahepeal, ma ei tea, kuidagi leiaks enesekindluse tagasi või, või et oleks rohkem seal nii-öelda poodiumeitluses. No inimpsüühika on imeline, et mina selle ala spetsialist ei ole, et ise endagagi on tegemist, et ei oska öelda, tõesti ei oska öelda, millest see sõltub, et noh, küll hoopis teine valdkond, aga kunagi ma vaatasin meie üks nimesed ei nimeta, aga tip naistenisist, kes oli väga kõrgel positsioonil maailma edetabelis, kuidas tal ühel tippturniiril üht äkki eduseisul 5-2 mäng lagunes nii ära, et oligi lagunenud. See oli teises setis, kus ta oli võitmas mängu. Esimene set oli võidetud teises setis 5-2 ees ja kaotab mängu niimoodi, et äkki laksust on täitsa teine inimene väljakul. Et, võt, see on see psühholoogia nüüd. Mis asi see päästik on, mis ühtekki tekitab seda ebakindlust? Võta nüüd kinni, et võibolla Peeresega on ikkagi see, et noh, üks on lepingulised kohustused, mingid punktid, kus on öeldud, mida ta tohib rääkida, mida ei tohi rääkida. Võibolla tal on korralikult sõrmed sahtil vahele lükatud seal Red Bullis öeldud, et nii, nüüd sul on need, need ja need võistlused, kus sa pead näitama. Kui ei näita, adjöö, hooaja lõpuni sõidad, aga siis pakki oma asjad ja rohkem siin sinna aja taha. Võibolla on niimoodi ja tal on nüüd, no nii ehk naa, tal on tohutu tõestamise vajadus. Sest noh, nagu jutt oli algul, eks ole, et hooaja alguses ju, ta ju täitsa siiralt rääkis sellest, et ta ongi tiitli pretendent. Noh, mis tundus paljudele, kes on rohkem sees, kes vähem sees, aga kes on ikkagi regulaarselt jälginud vormel ühte, et kuule mees, et oleme ikka samal planeedil või, et see on ju tiim Verstappen. Verstappen peab haigeks jääma või ma ei tea, mis peab juhtuma. Et sama autoga, samas võistkonnas olles, sa loodad reaalselt temale vastu saada. No Peeresi puhul... Jah, mul läks mõte. Mul oli mingi mõte olemas, aga see läks nüüd rändama. No Peeresi puhul kindlasti on see, et ta mõtleb üle, mina arvan. Et ta ise paneb omale nii palju pingeid peale. Et selles on teema, ma arvan. Mul tuli see mõte meelde. Väga hea. No nii. Et minu arvast need tiimibosside, ehk siis noh, Christian Horneri ja selle Alligardina Helmut Marko intervjud on ka vahepeal siuksed teravamad juba. Ma ei mõtla, see oli tegelikult juba paar etappi tagasi, kui Helmut Marko ütles otsa välja, et ärgu mõelgu tiitlile, keskendugu oma sõidule ja tehku oma tööd ära. Jah. Ja. Et eks see ju paneb ka nii-öelda avaliku lisasurvet peale. Helmut ütleb juba täitsa avalikult näiteks De Vriesi kohta jah, et ütlebki otse välja, et noh, ega tal nagu aega pole väga palju antud. Et... Ja minu mõelest on selle otse välja olnud, et nüüd kuni suve vahe, nii on tal aega ennast tõestada. Ja noh, ütleme niimoodi, et kui De Vries nüüd mingisuguseid korralike käkke jälle korraldab järgi jäänud nüüd kahe etappi jooksul, mis enne suve vahega on, siis mina üldse imestaks, kui pärast suve vahega on keegi teine selle autoroolis Alfa Tauris. No olgu öeldud, et täna ka siis Nick De Vriesil 17. Koht, et nendest, kes lõpuni tulid, oli viimane ja anonüümne sõit nii-öelda nagu öeldud. Just nii on see terve hooaeg olnud. Aga jah, kiidaks siis Williamsit veel korra, et esikümnes siis ja Albon kaheksas ja nagu öeldud siis Logan Charles on esimesena ja esikümnest välja, aga vahet kõik väiksed ja selles mõttes on hea, et kui nüüd Sargent, kui ta suudab seda jätkata, ma vaatan, Austrias oli ta 13, nüüd 11, et kui ta ka mõne punkti kätte saaks, Williamsil võib nagu pingem rahul olla. Ja need punktid ei ole kaugel ja Williamsi nii-öelda areng nagu märgata küll, et nad lähevad tegelikult kogu aeg paremaks, et sel korral ei olnud tegemist ka niivõrd Albonile siukseks kohaseks saanud kaitsva sõiduga, kus ta ainult nii-öelda peab hoidma iga hinnaest, aga nii ta sai nagu täitsa ise ka näidata ja lõpus tegelikult võitles Alonsoga siin 7. Koha nimel, et see areng on, läheb aina edasi pidi. Jah, ei ole ka rohkem midagi lisada, et praegu puhas rõõm tegelikult ka, et Williams paistab olevalt tõesti tõusudel. Ja rõõm lihtsalt Albon üle, et ta on ka sellest Red Bulli nii-öelda toksilisest keskkonnast täielikult vist paastunud ja saab nüüd niimoodi kallantselt viia Williamsi, Williamsi esisõitjana siis uud ajastusse, et no, tagaplanilt välja. Albonil muidugi oli see ka, et halb asjalude kokku langimine, kui ta seal Red Bulli programmis oli, et seal tal ema arreteeriti ja sellised, ütleme, perekondlikud probleemid ja nii edasi, et eks see kõik mõjutab noort inimest.
peale, jah, väike kõrvalepõige, see oli vist maksudega seotud. Just. Midagi. Mm-hmm. Aga ikkagi, noh. Ja ei, muidugi. Su lihane ema paneks vangi vahepeal, noh. Väga lõbus ei ole. ei, pigem ei ole, jah. Aga must nädalavahetus oli Alpiini jaoks, et ei Okonega, kes lii ei jõudnud finishis punktidest kaugel ja kellega, kes lii, strolliga põrkas kokku. Kas lii põrkas strolli, sellest tuligi strollile siis viie sekundil penalti ja kas liile siis refi purunemine ja sellest... Ei, vedrustusele. Vedrustusele, jah, minek ja sellest tingitud katkestamine, aga Okoni puhul oli küll... Kuidagi tundus, et ta lihtsalt oli ühel hetkel nagu kadunud, et teda ei olnud üldse nagu sõidualgi näha ja siis äkitsi vaatad, et see ei olnud ka kaugel, see oli mingi 10 ringi möödudes, et on juba katkestanud, et sellest ei olnud nagu peamiselt mingit juttu. Jah, ta paluti tal boksi tulla, et mingi tehniline rikke seal oli, aga muidugi see kokkupõrge seal Kasli ja siis Strolli vahel, see oli minu jaoks selles mõttes jälle üllatav lugu, et noh, võib öelda, et jah küll päris suure jõuga läksid kokku, aga põhimõtteliselt mõlemad liikusid ühes suunas ja see oli selline noh, külge pidi kokku minek, et ei olnud niimoodi, et kiiruste vahe oli tohutult suur. Et selles suhtes jälle need süsinike just ütleme, võõtsoovad ja asjad, et kuidas ta mõlem, mõnikord on mingi nurga alt nii rabedad, võt, see on see üllatav moment tegelikult. No minu jaoks oli üllatu see, et kokkupõrge kui selline üldse toimus, sest need on nagu väga väheks jäänud nende etappidega. No jah, nüüd oli. nüüd oli. On selles sõidust veel midagi või lähme Paul Orni nädalavahetuse juurde? Ei ole midagi muud öelda, kui et hea sõit, et tahaks veel selliseid näha, kus on McLaren ka võitlemas tippu eest no. Ja loodame, et ka Piastri saab veel näidata oma võimalusi. Mina tahan lihtsalt seda öelda, et huvi kaota nüüd selles mõttes seda Ungari sõitu, et on kesksuvi ja Ungaris olles korduvalt käinud, ma tean, seal on palav. Seal on palav, jah. Et kuidas Mercedesed seal käituvad. Et seda on nüüd päris põnev näha. Ja Aston Martinile peaks see ka vist pigem jaudis olema? No pigem peaks jaudis olema ja Mercedesele senise kogemuse põhjal väga halb uudis. Jah, ei jääme ootama. Aga rääkides ka siis natuke Paul Aranis, siis eile sprindis 12. Koht täna põhisõidus viiendat kohalt tõusis neljandaks, et tänasega... Kuuendalt ikka. Jah, kuuendalt. Et kuuendalt neljandaks, et täna noh, tänase sõiduga selles mõttes korralikud punktid jälle käes ja. Noh, võt, see eilne sprindiseid, selle tulemus nüüd on jälle sellest ooperist, mida ma räägin, et on väike vale, suur vale ja statistika, et kes sõitu ei näinud, vaatab kehite põlgu, noh, mis seal, kus ta alustas 7. Koha pealt alustas ja lõpetas 12. Et noh, mõtetu mees. Aga tegelikult seal olid ju muutuvad ilmastiku olud ja tema oli siis üks neist, kes ühel hetkel ta oligi kõige esimene rajal tegelikult nendest, kes olid boksis käinud ja rattad vahetanud, kelle olid vihmarehvidel ja tema ees siis kas 11 võistlejat või olid, kõik olid kiilas rehvidega. Noh, üht ja teistpidi võeti risk, eks ole. Aga see eilne sõit näitas, et kui vihma juurde ei tulnud, siis see rada kuivas üllatavalt kähku. Ja sealt need hädad algasid, et tegelikult alguses ta tõusis jõuli, kas ta oli juba neile, ta võitles kolmanda koha eest juba minu mõelest. Minu mõelest oli kas neljanda või kolmanda koha eest. Midagi seal kendis, jah. Ja siis rada hakkas kuivama ja kõik need, kes käisid boksis rattaid vahetamas ja kes olid vihmarehvidega, need olid täielikult kaotajad. Nagu jää peal põhimõtteliselt, jah. Ja tagant siis tulid igasugused venad vasakult ja paremalt mööda, kes olid siis jäänud kiilas rehvidega. Et see oli nüüd selline taktikaline otsus, noh, mida ei saa pidada valeks, sellepärast, et keegi ei oska ju ennustada täpselt, et kui kaua seda vihma nüüd on. Ja kus see raja peal on, et just. Seda kõik ei saa niimoodi, jah. Jah, et selle koha pealt, noh, ütleme niimoodi, et see kord risk ennast ei õigustanud, aga see oli jällegi, võistkond võttis selle otsuse vastu ja ei saa süüdistada, aga tänane võistlus oli tõesti niimoodi, et stardis kohe ta ju tõusis kaks kohta, tegi väga efektsid möödasõite, seal ülekande ajal ka need ingliskeelsed kommentaatorid, noh, sillas meie poisist ja ootasid ka pikki silmi, et nüüd hakkab midagi toimuma ja ta vist ühe katse tegi ka tegelikult, et kolmandaks tõusta, aga siis kas refid olid otsas või midagi, et seal see neljas koht oli lõpuks tegelikult üsna kindel, igate pidi kindel, et ta enam ei ähvardanud kolmandat ja aga tal selja tagant ka keegi kuklas otseselt inganud, et selles mõttes jälle alguses väga hea, puhas, agressiivne sõit, selline teenitud kohtade võit, aga noh, ei tulnud paremat see kord. Aga
Prema meestest oli ta ju kõige parem. Jah. Ja üldarvestuses on ta ka neljandal kohal, et kus juures jagab vist kolmandaga punkte või? Gabriele Miniga on mõlemal 77 punkti. Jah, ja, aga Minil on vist, kas seal on üks etapivõit või mis tal seal on? Tal on üks põhisõiduvõit. Jah, ja. Ja, ja need vahed nüüelda, okei, teisel kohal on natuke jälle puffer tekkinud siin 15 punkti, aga kolmanda ja seitsmed ohel on kõigest 4 punkti, et see on nii väike vahe ja see võib kohe, ja see muutubki kohe järgmise etapiga täielikult ära, et tegelikult Aron on täitsa nii-öelda, võib olla mitte esikoha konkurentsis, aga teise koha konkurentsis kindlasti. Et... Noh, siin kolleeg Toomas Vabamäe alati tuletab meelde Daniel Kvjati, kes üht äkki hooaja teises pooles kukkus lammutama ja võttis, siis oli vist GP3, võttis GP3 tiitli, et kus juures hooaja esimese poole järgi keegi ei osanud seda oodata ka arvata. Ja jah, ma olgu siis öeldud, et Gabriel Bortoleto on 128 punkti keest ära, siis teisel kohal on Pepe Marti 92 ja siis ongi juba see nii-öelda ühine paksel järjest. Ja kohe Ungaris näeme ka F3 uuesti. Ja. Ja siis pärast seda ongi ainult kaks etappi veel jäänud neil, et selline... Selline see F3 hooaeg siin on ja ootab. Ja, et see lõpp kipub väga põnev tulema kindlasti, jah, et eks näime. Need põhimõtteliselt, ütleme, Aron on Paul siis, on esimest hooaega FIA Formel 3-s, et noh, hea küll, kui me võtame etaloniks Piastri, siis just kui hästi ei ole, aga tegelikult noh, Paul on täiesti pildis ja noh, eelmine nädalavahetus oli väga särav sprindivõit, puhas, 8. kohalt esimeseks vihmaga ei väsi ülistamast ja kiitmast, et kõik võidusõitjad, kellel vähegi võimalus on YouTube'ist, ma ei tea kust kohast, vaadake järgi, õppige, kuidas peab võidusõitma, et see oli vägev võit oli see. Et, ja muidu ka, ega Paul, ta ei ole ju mingisugused rumalusi korraldanud rajal, et selles mõttes on tegelikult hooaeg sujunud hästi lõppkokkuvõttes. Ja stabiilselt. Jah, ja noh, üks ära moment on ka olnud ja see jäi kindlasti palju tuli silma. Ja loodetavasti, noh, kolm etappi, kuus sõit on aega neid veel teha. Jah. F1 tahtsin veel rääkida nii palju, et vahepeal avaldati järgmise aasta kalender, 24 etappi, päris pikk hooaeg tuleb märtsi algusest detsembrini välja. Läbi aegade rekord, 24 pole kunagi enne olnud, et... No sel aastal pidi ka olema 24. Pidi, jah. Aga Hiina jäi ära ja lükkati üldse kalendrist välja, eks ole, ja COVID-i piirangute pärast ja noh, Imolas lihtsalt oli loodusõnnetus. Aga see 24 etappi selles mõttes, noh, tähtenärides ei hakka märtsi algusest. Veebruari lõpust hakkab. Vabatreening on juba veebruari lõpus. Et see on, jah, saame ühe kuu juurde panna isegi sinna kirja veebruarist saadik. Siis ütleme nii, et ainult jaanuari sinna F1. Jah, sisuliselt. Aga see on ikka pöörane ja noh, siin Verstappen on muidugi selle, Max Verstappen siis on sõna võtnud. Ja. Et tema jaoks see on liig, mis liig. Ja kui nii jätkub, siis tema oma karjääri lõpetab ühel hetkel pigem varem kui hiljem. Noh, konkurentid ütlevad, et see on lihtsalt selline väljapressimispoliitika praegu, et ma ei tea kellelt, mida väljapressida siis. Aga ega see on pikk tõesti. Ja ma ütlen, et oma tööga seoses mul üks Briti kolleeg on 7 hooaega Formel 1 juures töötanud. Tõsi, ta oli selli laboris, mis oli raja ääres ja teenindas siis kõiki... ütleme Ferrari jõuallika kliente kaasaratud Ferrari ennast, Ferrari Haas, praegune Alfa Romeo ehk Sauber, tegi seal määrdeainete analüüse ja ütleb, et ma olen seda mitmes intervjuus ja saates öelnud ka, et see ongi vallaliste inimeste töö tegelikult, sellepärast sul pereelu sisuliselt ei ole. See on minimaalselt, jah, 24 nädalat täiesti eemaldatud perekonnast ja kõikidest lähedastest, et see on raske ikka, see on väga raske. Ja see on karm, see on, et seal noh, ei ole mingi ime, et perekonnad lagunevad ja inimesed on stressis, palgad on küll head, aga noh, tihti peale see kõik ei korva seda ränka pingutust. See hea palk tuleb pitlikult kõige muu inaga nagu. Et. Täpselt nii. Et noh, nüüd samas Stefano Dominicali, kes on siis Formula 1 tegevjuht, ütles endine Ferrari tiimi pealikaks ole, ütles, et seekord nad on püüdnud siis noh, logistiliselt selle loogiliselt üles ehitada. Suures osas ongi, aga noh, üks selline kurioosum on ikka seal
kalendri keskel, et selle, millest ma pole mitte kunagi aru saanud, mis asi see teie peades toimub, see on Bernie Ecclestonist peale kuni siia maani. Kui ma nüüd õigest mäletan, on Monaco, siis on Kanada ja siis on, kas see on Barcelona või? Hispaania, jah. Et oot, mis tuleb mõttes? Mitme tuhandeline, väike vahepala lihtsalt tuleb, sõidame teisele poole maailma korraks. Et miks seda Kanadetappi ei saa siis punti panna seal Mehiko ja USA-ga? Aru ma ei saa, aga noh, jällegi. Ei ole ma maailma kõige targem inimene. Siin jah, üle paari aasta on eeldatavalt, noh praegu ongi Hiina GP tagasi. Ah, noh, kas see ka toimub, noh, iga aasta ei tea. Et siis on ka Hiina GP, siis lähevad Miami'sse ja siis tuleb juba nii-öelda Emilia-Romaania GP. Et, jah, Itaalias. Et neid väikseid vahele põikid ikka tuleb, noh. Jah, ja siis seal sügise pool on ju ka niimoodi, et on mitu korda on paar etappi järjest ja siis ühtäkki tuleb seal mingi kolmenädalane paus. Et, ja just jah, et novembris tuleb, et Sao Paulo on ära 3. novembril ja siis on 20 päeva vahet, et teeme selle viimase kolmiku, et läheme Las Vegasesse. Jah, et see on nagu veider seal, okei, on vahepeal jätkuvalt see suvine puhkus, mis on hädavajalik, mis ühel hetkel võideldi välja just selle sama asja pärast, et inimesed ongi kurnatud. Mhm. Ja tekivad pinged seal kasutades vanu väljendeid töökollektiivis sees, tekivad pinged, aga inimesed hakkavad ka vigu tegema. Mm-hmm. Ja need vead võivad viia ränkade õnnetusteni, sellepärast, et suurtel kiirustel ju autot sõidavad. Et, see on ots mõttes, kui mingi polt või mutter jääb kinni keeramata ja seetõttu 300 kilometrisel tunnikiirusel auto juhitamatuks muutub, et see väga naljakas ei ole. Et tagajärjed võivad olla traagilised. Nii et jah, ega selle kalendriga on niimoodi, et kunagi mul ütles, et mis nad seal virisevad, et NASCAR sõidab seal mingi 36 nädala vahetust. Okei, no NASCAR on lokaalne, ta sõidab USA-s ainult. No ta käi seal Miami, Hiina ja Kanada. Ja, ta ei ole globaalne sari. Aga loomulikult lõppkokkuvõttes on iga enda valik ja tegemist on ju maailma meistrivõistlustega, siis on igati loogiline, et noh, igal pool maailmas sõidetaksegi. Aga ma saan aru, et tahted on palju neid riike, kes on valmis maksma selle eest. Ja eriti need nii-öelda uued turud, Araabiamaad, Aasiamaad, et eks vormel ühe juhtkonnal on selline otsustamise koht ja raske on nagu ei öelda, kui keegi sul... Või ikka miljoneid miljardeid topib sulle näkku, siis miks sa peaksid ei ütlema? Samas mõttes topib sulle, et kulge poisid võtke. Samuti, et unustame kõik need inimõiguste probleemid, mis Saudi Araabias ja igal pool toimuvad, et jah. No see on teema, millest ma parem ei taha rääkida, sellepärast, et kõige naeruväärsem on see sama 7-kordne maailmameister oma tegemistega ja värvivalikutega ja siis sellega, kus ta tegelikult sõidab ja kelle käest ta palka võtab. Et, no, silmakirjalikusel ei ole piire, aga lasta jääda. Ma mõtlen kalendri kohta nii palju, et kui nõelda ameeriklased seda asja veevad, siis jälle kolm USA etappi ja jagub ka USA-s nii kevadeks kui sügiseks talveks võistlusi. Kus juures, noh, see veel ei ole teema, ühest küljest, teisest küljest on teema, et kui ma nüüd õigesti aru sain, siis on võimalik, et ennem järgmist etappi Ungaris me teame 11. võibolla ka 12. võistkonda, kes hakkab aastast 2025 võistlema Formel 1 sarjas. Sellepärast, et seal on, kas see oli mingi 5 avaldust on esitatud ja pidi FIA otsustama ära siis. Juuli keskel. Üks termin on pandud, kuskilt on lekitatud, et 15 juuli pidi see otsustama, mis see moment olema. Teine termin on noh, natuke udusem, juuli lõpp. No, ootame põnevusega, kas ja kes tuleb siis juurde, aga lisa tiim oleks kindlasti tervitatav. No, mina ütlen ka, et on tervitatav ja minu jaoks on eriti veider kuulata neid põhjendusi, et näiteks praegu Andretti, kes on siis nii-öelda leivad ühte kappi pannud General Motorsiga Cadillaki kaubamärgial, et nende puhul Red Bull, Mercedes, ka Ferrari nüüd Fred Vasseuri suu läbi ja tiimipealik suu läbi ütlevad, et mis ta meile annab? Milleks? Ja FIA president Mohammed Ben Sulaim ütleb väga õigesti, et kuidas me ütleme ei General Motorsile? Et poisid puhake jalge, kuulge see Formel 1 ei ole teie jaoks. Me saame ilmakama. Maailma üks suurimaid auto tootmiskonserne. Ta Formelisse tulema ütlema ei on. Ja siis on seal mingisugused naljategijad nagu Greg Pollock oma selle soolise võrdsuse võistkonnaga. Formula Equal. Jah, kus on siis plaan,
et võistkonnas on 50-50, siis pooled on mehed, pooled on naised. No, täiesti jabur minu jaoks. Aga kui sul on võtta näiteks 80% väga pädevaid naisi, mis siis teed? No, et, no milleks selliste jaburustega minna? Aga seal on avaldus esitanud, eks ole... Haiteh. Andretti. Sky Sands, loen. Ja, loen siit praegu. Ja kas on see... keele peal praegu... kes on siin vormel 3-s, vormel 2-s ka tipptiim olnud? Tule ette kohe. Ei tule küll, aga no, igal juhul. Mul siin oli neljad ka kirjas. Ja, aga no, seal on neid, ütleme, kas või ja küll, eelkõige Andretti koos General Motorsiga ja Haiteh, kes on ju läbi lõhki võidu seda võistkond, et seal ei tohiks ju kahtlust olla, et nad tõsiselt seda asja ei võta. Erinevalt siis kunagistest igasugu naljanumbritest, kes on läbi käinud. Ja, absoluutselt. Aga läheme ka, võtame ühe kuulaja küsimus ette, et tuletan siis meelde, et ringiga.ees@delfi.ee, sinna saate kirjutada, joonistada, sõnumid, küsimusi saata, et ja Margus on saatnud vahepeal kirja ja küsib meilt niimoodi, et kui palju, tal on tähendab kaks küsimust, et esiteks, kui palju võib uuendusi vormel ühes aasta jooksul teha, kas on ka mingid piirangud peal, on esimene küsimus. Uuenduste osas piiranguid ei ole, on ainult eelarve lagi ja on siis ära piiratud eelmise aasta tulemuste põhjal, kui palju nii-öelda töötunde tohib kasutada tuuletunnelit ja kui palju tohib kasutada siis arvutisimulatsioone, need on ära piiratud. Aga kui palju sa nende piirangute, selliste piirangute raames omal uuendusi suudad välja mõelda, sellised piire ei ole. Ja teine küsimus nüüd on hea nii-öelda otsaallikast küsida, et kas võime näha ka F3 sõitud, ehk siis Paul Aronin sõitud ajal eestikeelseid kommentaare kunagi? No võt, see oli nüüd hea lisandus, et kunagi. No kui ta järgmisel aastal sõidab veel, mine see hullu tea, aga selleks aastaks jah, Via Play juhtkond otsustas, et ei, peate leppima selle kommentaariga, mis keeles ta sealt tuleb. Samamoodi Indikaar. Indikaari ma eelmisel aastal kommenteerisin, aga kuna leiti, et vaatajaskond oli natukene nappi võitu, et oleks sutsu rohkem olnud, siis oleks jätkanud sel aastal eestikeelse kommentaariga. Siis nii ta paraku on, et lõppude lõpuks on see ju kommerts ettevõtmine ja kõik loevad sente. Eks see avalikus huvi ühel hetkel näitab, et kas näeme F3 või ei näe. Et, no näeb ikka, aga just, et kas on ka eestikeelse kommentaari. Mm-hmm. Et seda ei otsusta ei mina, ei Toomas Vabame paraku. No aga tõmbame siis sellega, selleks korraks saate Leone alla, et kahe nädala pärast Ungari GP-d oleme siin jälle stuudios ja seni kauaks kõik head. Nautige vihmest suve. Nägemist. Delfi Vormel 1 podcast ringiga ees.